Eh, alah usaho nan rancak kini ko. Tibo ka sawah, takuik lo diacek. Tibo batukang, takuik taantak di paek. Alah pangana kini lai ko. Nan kawan ndak lo ado tibo. Ai, padia awak surang model ko. Dima ko lah kawan nak tu nah. Si Konyek ma lo ko lah, ndak lo ado sobok-sobok tu. Ndak lo nampak-nampak dari tadi dah. Dima ko lah nyo ko lah. Ang, Nyek. Udah, manga dak manuang-manuang siko, bah. Itulah, lah paniang lah raso, Bang. Tak tantu ado di karajoan kini lai doh. Eh, harus awak kini harus pandai dah. Pandai manga kini lai lah, lah buntu utak ko kini rasonyo. Ah, kini ado ciek. Marilah dah. Kini dah. Siko, manga dah siko, ah, siko, ah. Iyolah. Nyek, manga situ tu siko se lah duduak, ah, manga jauah tu bana tu. Siko se lah. Balantuang kan ndak ilang-ilang aka awak dinyo tu mah. Ado usaho kini nan rancak, Cek. Ah, tu. Karajo murah, pitih banyak. Yo. Ai, elok-elok lah, Stek. Bang, ko, Nyek. Yo, model tu lah samangek dah. Ko nan samangek tu nan agak rancak, Stek. Usaho ni, ah, nan usaho nan rancak tu itu, ah. Ah, dari tadi den puta-putai kamari, ah. Mancari jando bolong ko, ah. Jando bolong? Eh, iko kini pitih dah. Di ma mode jando bolong tu, ah? Ciek se salai se masuak jadi, eh. Ah, tu? Banyak pitih, eh. Bara pitih, kok banyak tu dah. Eh, pai dah Honda kini ko pulang dah oto lai. Iyo, banyak pitih mah. Ha, cak tu awak karajo kini. Ndak baa dah. Lah. Eh, ado bagian den tu. Dapek tu dah salai den salai. Ha. Nanti lah. Eh, tunggu lu. Ajaklah si Mespri, ke. Ajak lah inyo lai. Cadiak buruak dah. Ndak baa nyo doh. Beko kok dapek salai wak karek duo se wak agiah nyo sakarek se lai. Ndak ciek wak agiah nyo doh. Dah kalau tantu lah nan kecek kini ko nak. Lain. Ai. Anak bareh ko nyo kan, wak suruah-suruah se nyo, suruah nyo dah deh. Deh. Eh, iko harus basiang taruih mah, Ja. Kalau ko ndak basiang, payah. Oh, rugi banyo. Dah. Dah, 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 kanan. Hah? Ah. Talangan lah. Lian dengan ni. Lai siang ah, lai siang, lai siang ah. Siang ah. Ah, ayolah mangecek sorang payah punyo kawan pakak. Weh, manado, San. Ranti-ranti ah, aku dulu. Ini hidup lampu, hidup lampu rem tadi mah. Manga hidup lampu sen ni model tu dah. Manga kini tu, ah. Nak majak Mespri tu, ah. Mai ko. Eh, maleh inyo, eh. Ba tu. Urusan ko apo nyo cadiak buruak? Yo, tapi wak karek duo se beko, wak agiah se nyo saketek, wak ambiak banyak ko. Tu lah, Baroza tu. Balah, turuik nyo situ lah. Woi. Lah. Ha. Ni ka majak ang, ha. Ka ma? Pai mancari jando bolong. Jando bolong a ko? Jando bolong, kawan ngecek jando bolong, wah, bunyek, wah. Jando bolong, wak. Di ma banyak bungo? Bungo. Hah? Bungo. Nyek. Nyek. Jando bolong ba? Jando, jando bolong nan cari-cari dek urang kini tu, ah. Spiral kini tu nah. Tu ba kok bungo pai yo? Eh, pi ndak ngarati anak-anak kecek ni deh. Pi iyo jando bolong. Ah, mancari itu lah kini. Sia sombong. Jando bolong. Ndak sombong, dok. Bungo, bungo. Hah? Bungo. Mangaduah se. Jak, kenapa? Ai. Lah, pailah. Wak caliak lah, jando bolong lah, rancak ni. Banyak piti. Lah. Lah. Jando bolong. Iyo. Lah. Cewek tu, bungo. Pek lah, ajak eh. Jando bolong ni, pek lah. Pitih, jalan pitih, pek lah. Pitih. Pek lah, pek lah. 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 Dah. Nah. Jando bolong. Oh, kecek nak urang ni dah. Panjang-panjang tunjuak ka dia nah. Janda bolong. Deh, nu kicek jando ha. Ah, kicek nan jando den kah. Awas ang, den kadui ang ka laki den. Tarimo den ang beko. Dah. Oh, dah. Lah. Pitih. Hah? Pitih, ha. Uda! Nyo kicek den janda bolong, Da! Uda! Eh, laki ma, Uda? Uda! Uda! Ha. Uda, yo tangkap lah, Uda, ha! Ni, ni, ni. Campak laki ni. Nyo kicek den janda bolong dek urang ni, nah. Sa ngecek kau janda bolong? Urang ni, nah. Nah. Turun, Uda. Mano, Da? Ha? Itu nyo, Da. Aduh, tacampak laki den. Yuda basamangek bana. Lah, Da, tu nyo, Da. Lah, Da. Lah, Da. Turun, Da. Ha? Ha? Ha, tu wah. Mako. Tu wah. Ko rumahnyo. Tu lah janda bolong tu. Dah, iko rumahnyo dah. Ma. Iko rumahnyo, ah, rumah jando tu, ah. Janda. Iyo. Lah. Lai ndak kanai tangkok ado urang? Ndak. Tu kok aniang-aniang, Sat. Iko no, ah. Mako. Tu bunyi nah. Eh, iko nah mancari urang tu. Dah. Capek lah kau. Dah, deh. Capek lah dah tu nyo dah. Lah ndak iko nyo tu. Iyo ko nyo, iyo ko pajari dah. Eh. Agih dah. Capek lah. Ko nyo dah. Ko nyo yo. Ko nyo. Ah, Mak. Den ang kecek janda-janda bolong tadi. Ndak ado urang kecek, ah. Ada main ndak? Ang kecek bini den jando. Wah. Ndak ado dah. Ko lakinyo ngah. Ko nunjuak-nunjuak tadi ya. Janda, ceknyo, bolong. Alah, mangecek jando. Hah? Awak kecek bini den jando? Ndak ado den mangecek dah. Bungo jando, cek den, jando bolong. Oh, dah lah, dak den, den bungo. Bungo. Itu danga, kau kecek kau jando, kanyo jua maha, gai. Iyo, dek nyo tunjuak den tadi tu kok den. Iyo lah, Mak, den pai lo. Nyo aceknyo ka kau deh tu. Janda bolong maha kinai ceknyo. Aden pas lalu nyo tunjuak den tu ah. Tu cek den tu yo den, nyo ka den tunjuak eh. Jando ka tu? Ndak. Jando tu yo bolong. Iyo. Nyo cari bungo jando bolong. Ko gara-gara kau duo kali den tilapak, duo kali den silala, ampek kali den silantang. Yo maen dah. Eh, mak, eh, danga urang mangecek. Adeh, adeh. Salah sangko den kiro. Gara-gara jando bolong, wak den lah tasintang-silantang dek kau. Iyo tu salah sangko den lamo nah. Coh maha bana rago jando ni impak den. Nah. Lah. Bungo ndak urang doh. Iko, eh. Uncuang nyo sinan. Tu panah uncuang agak sinan. Nyo panah caliak urang. Ko lawak nah. Tiga. Lah, lah, panik tu nunggu tiga je, Kak. Lah, lah. Tiga, gitu. Lah, lah, lah. Lah, lah, langsung selesai. Satu, dua, ya. Lah. Lagi apa, tiga, ya, dia? Satu, dua, tiga.